Aku dahulu anu arwah guruku kam sini membari orang Banyu harat bener sini bari. Aku kada pernah melihat orang gitu kehebatan sini membari Banyu kam luar biasa hebatnya. Cuma sini kada beliur membari Banyu itu kada beliur sini, kada beliur. Aku bisa memintakan orang berapa kali gitu tah. Orang tuh pina anu stres. Ya kan mina mahamuk macam-macam pintakan Banyu nun sidin. Ya kah? Mbak apa sidin? Ada bisa kunah sidin. Ada bisa sih. Aja jurang jar kawan ku bilang pian apa ya kan gue bebarang aja asal pian bari Banyu jeung kayak apa kah? Iyalah aja sidin. Engke itu kita gagawayan lah sidin. Siapa ngarannya sidin? 5 itu pulang, ambil pulang ke catatan, maka ada keren lalu jurang. Ada kita kan, ada sih ada, ambil ke catatan, membaca gitu, Banyunya di sini, jurang ini kada keren lalu nih. Gagawayan lah, bawa itu ikan Banyu tuh belum sampai ke rumah baik sudah orang dahsyat orang sini arwah sembari. Kada sampai ke rumah lagi, Banyu tuh kada sampai anyar di jalannya baik orang nggak? Wah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا إلى صراطك المستقيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال المؤلف رحمه الله تبارك وتعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Ya. Halaman 242 12 baris dari atas ke bawah. Kata Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah dan memberi faidah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam fa in aba. Ya kah? Kan semalam kayak itu kalau lah apabila sembahyang seseorang dan dia sembahyangnya itu pakai sutroh, maka jika menghendaki seseorang bahwa melewati di antara hadapannya, maka hendaklah ia tahanlah. Amunnya kada mau, fa in aba, amunnya kada mau tetap aja hendak melimpas di hadapan orang langsung sembahyang tadi, maka jar Nabi bunuh. Ya kah? Falyuqatilhu. Sampai kayak itu kerasnya telah. Nah, kayak apa? Pain aba, maka jikalau enggan ia, artinya maka jikalau enggan ia akan bahwasanya lazim akan orang yang menolak dia itu mengerjakan yang termudah. Nah, cuman ujian sidin caranya amunnya hendak hendak maanu orang tadi, jangan pakai yang paling keras dulu, jangan langsung cucuk kayak itu, jangan yang terkecil dulu. Nah, anyar kena munnya kada mempan naik akan volumenya mong kada anyar naik itu kada boleh langsung na pak. Nah, mau ada orang tak kucing dah kita tak makan hatan makan lalu kucing ini ada hendak maanup kita, hendak mengambil makanan kita kah, kada boleh langsung tiang listrik lang dia pak, lang dicabut langsung dipukulakan, jangan hus kayak itu jadi lo kamu kada mau anyar disimbur kah, anyar kena dipukulan kayak itu tabu urutan kayak itu caranya tah, kecuali memang kada kawa lang paling rendah levelnya kada kawa paksa
Ini ada keluarga kita, ada seseorang kah sekalinya anak dizinahi orang, hus-husnya mau pang itu. Kada kau hus-hus nih itu langsung level yang terkeras saja langsung. Nah kayak itu tah. Ya kan? Jadi lazim akan orang yang menolakkan akan dia, yang menahan itu, mengerjakan yang termudah dulu, yang termudah ya level yang terendah dulu. Kemudian maka yang termudah tuh kita kayak ini, maka yang lebih keras, jangan kayak ini yang paling rendah, maka yang paling kadang kayak itu kata-katanya. Jadi sini yang termudah, amun kada kawa anyar yang terkeras gitu maksudnya tah. Ibda bil aham, summal aham jadi. Mulai yang penting, kemudian yang kurang yang kurang penting, anyar lang kurang penting, yang kurang penting dulu tah. Kemudian yang termudah atas tadrij, tadi kita urutan. Nah, tadrij seperti menolak akan yang soil itu orang yang menyerang kita, kada boleh. Tadi ya soil orang menyerang kita termasuk aja jadi kucing hendak memakan apa makanan kita, kada boleh langsung banyu panas lang dia apa lang disimburakan. Dan jangan menolak ia dengan perbuatan yang banyak dan jangan menolak ia dengan perbuatan yang banyak lagi berturut-turut. Amunnya banyak batal sembahyang kita, itu tetap aja kada boleh mengerjakan 3 kali perbuatan yang berturut-turut. Usahakan gitu, karena jika ditolaknya akan dia seperti demikian itu, niscaya batallah sembahyangnya. Kayak itulah. Dan atas yang demikian itulah ditanggungkan kata fuqaha, tidak halal baginya berjalan kepadanya karena menolakkan akan dia, karena menanginya tuh apa? Membatalkan. Dan adapun dalil yang menunjukkan atas haram lalu antara sutroh ini ya jadilah hati-hati benar, ini banyak benar kada bagagayaan dah orang sembahyang lang limpas tuh kasihan bener ini kan apa jadi kayak itu yuk. Memang inya kada tahu tuh. Memang inya kada iya kanya tahu, makanya iya kanya tahunya kada wani kayak itu, menunjukkan banyak lang kada paham kayak itu tah, banyak lang kada, apalagi sembahyangan itu sembahyang Jumat. Nah orang sembahyangan bilang kada begaduh begitu inya apa mun inya hendak bulik pokoknya inya sampai tujuan, kada tahu lang pun orang lagi dilimpas, orang lagi paharatan maka orang sembahyang tuh rata-ratanya mau sejadah tuh ngarannya sudah sutroh itu. Nah kasihan benar iya jar arwah guru bahari kasihan benar. Kenapa jadi kayak itu isinya inya kada tahu kenapa inya kada tahu inya dahulu orang di tiap langgar di kampung-kampung tuh ada lang bacaan nang dasar bujur-bujur membaca kitab jadinya talalui, jadi orang paham sebertaan oh ini pindah tapi ada lagi ya kan, tapi ada lagi ya akibatnya ya akibatnya sian orang kayak itu. Maka tagawi lang haram, ada gampang lang haram. Napa kan arti haram tuh neraka. Adapun dalil yang menunjukkan atas haram lalu antaranya sutroh, ya kan, dan antara sutroh itu antara sutroh lah itu maka yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, lau ya'lamul maru baina yadayil musalli madza alaihi minal ismi lakana ayyaqifa arba'ina kharifan khairan min ayyamurra baina yadayhi. Ya Nabi, artinya jikalau tahu orang yang lalu di hadapannya orang yang sembahyang, ya kah, tahu daripada dosanya, ya kah, berapa, yaitu akan beberapa daripada beberapa dosa. Padahal orang ini nih datang di masjid membawa sajadah tasbih nggak kayak biji binjai dibawa, buliknya itu bukan pahala yang dibawa, yang sekalinya dibawa tuh napa
dosa keharaman. Niscaya adalah terlebih baik baginya berdiri 40 tahun. Mahadangin itu lebih baiknya menungguinya tuntung, walaupun orang sembahyang itu begitu lama sampai 40 tahun, lebih baik tunggu. Apalagi paling 2 menit menera. 2 menit bener aja, tunggui sidin. Kayak itu tah. Nah, jadi hati-hati benar tah. Ini tadi kan ini kan lang orang sembayangan. Kena bersalaman orang deh. Tuh di belakang banyak orang sembayang, jangan limpas toh. Ya kan, ini nah, kena sekalinya kena harana. Maka lep nih. Jadi jangan melihat umat kada orang-orang lagi. Maka lang dibaca babnya itu sekalinya langsung dipraktekkan mengenai keharamannya. Dipraktekkan dengan keharamannya itu. Kenapa? Akibat kada tahu. Makanya tuntut ilmu dulu. Al ilmu qoblal amal, ilmu sebelum beramal. Niscaya adalah terlebih baik bagi dirinya ya kan berdiri 40 tahun dah. Apalagi 5 menit aja. Daripada lalu di hadapannya. Telah meriwayatkan akan dia Bukhari dan Muslim dan Bazzar. Kenapa? Inya Bukharinya kada terbaca lagi, iya kan? Inya Muslimnya kada terbaca lagi, inya Musnad Bazzarnya kada terbaca lagi, iya kan? Lo kada tahu aja sudah kada terbaca itu aja baca fikihnya barang, karena fikih itu masak sudah masak. Syahdan adalah bersalah-salahan ulama pada tiap-tiap sop itu. Adakah jadi sutroh ia bagi orang yang di belakangnya, ya kan? Jadi sutroh ada jar. Sop pertama jadi sutroh bagi sop yang kedua. Sop yang kedua bagi jadi sutroh bagi sop yang ketiga. Nah, kayak apa itu masalahnya? Bersalah-salahan bagi orang yang di belakangnya. Maka yang diiktimatkan Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah dan syarah Ubab, bahwasanya tiap-tiap sop itu sutroh hajar. Nah, ya kan? Jadi biarnya kada bersejadahan lagi tah napa? Jadi sutroh sudah tak? Sutroh bagi orang yang di belakang. Jika hampir ya asal aja napa? Parak. Ya, engkai lang sejadah tah. Ya kan, tiga hasta. Jika hampir ya, lagi dikosotnya dengan dia akan sutroh. Dasarnya tujuannya baparak itu mau ulah sab pertama tuh jadi sutroh. Jadi sutroh. Dan yang diiktimatkan Syekh Khatib Syarbaini dan Syekh Romli, bahwasanya setengah daripada segala sop tidak ada ia sutroh bagi setengahnya, seperti barang ia zahir kalam puqah hajar. Ada julukan kada bangunnya kada pang napa? Bagus banget kita membawa apa deh? Membawa sejadah, tapi sejadahnya yang bagus juga, jangan saja dalam bergambarnya kayak ini pulang Ultraman makinnya sekalinya sembahyang gitu deh bawa nijar gambar yang dekat 7 lagi halus ya ini jar. Masalah jikalau sembahyang seorang menghadap kepada sutroh yang kebilangan, sutroh yang memang memenuhi syarat bahwa itu jadi sutroh. Semalam sudah kalau urutannya nih. Seorang menghadap pada sutra yang kebilangan, maka dihilangkan orang akan dia sejadahnya disepak orang. Gepar ini atau tungkat yang ditajakkan apa? Dicabut orang. Nah, di dalam tengah sembahyang, paharatan sembahyang dibuang orang. Niscaya haramlah atas orang yang tahu lalu di hadapannya. Tetap aja walaupun karena sutroh haram kita melimpasi di hadapannya tuh. Amun orang itu tahu bahwa inya memang ada napanya sebelumnya, ada sutrohnya, lain orang kada tahu, jangan dianu kada apa juga kada bersutroh aja ajar. Nah itu kada haram lawannya tah. Baik kenapa nek? Baik kada tahu kah? Haramlah orang yang tahu lalu di hadapannya. Dan demikian lagi jikalau sembahyang seorang dengan tiada menghadap kepada sesuatu daripada sutroh, kemudian maka dihantarkan orang di hadapannya akan sutroh. Nah inya sembahyang kada bersutroh, ada lang maras, ya kah? Diuraiakan orang, napa bernya? Sejadah yang kebilangan di dalam tengah sembahyang, haramlah lalu antaranya. Tetap
walaupun orang lang maanuakan bukan dirinya sendiri, ya kah? Lalu antaranya dan antara sutroh karena menilik kepada taksirnya, ya kah? Haramlah sembahyang, lalu haramlah antaranya dan antara sutroh karena menilik kepada taksirnya. Inilah yang disebutkan Syekh Ibnu Hajar dalam Tuhfah dan yang diharamkan dengan dia di dalam syarah Ubab, ya kah? Luar biasa juga pang sebilan inilah rincinya tuh luar biasa, bah ikam luar biasa sebilan ih. Ada orang mengirimi apa? Ada orang beelangan ke tempat sidin nih. Soalnya bergambar, yang digambar tungkat datu dia apa nih? Dipakai nih. Berarti digambarkan, nya kan banjar kada boleh kada lazim menggambar tuh, mau kada bergambar berdosa hukumnya. Masyhur. Lazim la buddha. Gambar. Mbah itu kadang-kadang kena baju sidin jadi pakai sekalinya ada lah dibuat jadi di mana deh. Sekalinya ada mau ngomen kitabnya talang penting dibaca artinya. Saya kenapa tongkat nih itu bener aja artinya kitab lang dibaca bujur-bujur artinya. Wah, bujuram jurang nenek. Ya ka untung kada ulun julang mau ngomennya nih tak. Ya kan lang mau ngomennya itu bisa lain bilang tuh nyata mentang-mentang maajarakan bang jar. Tapi ada jorong lang begayaan, tapi mantap begayaannya. Orang ini kada bisa sekolah Arab, kada bisa sekolah umum aja. Sekalinya nukar sabilal. Oh ya mana? Jadi ujar guru, ada gurunya kada usah berbilang masyhur. Napa lang nya tukar nang jar? Kitab sabilal, buah. Ya kah? Lon saya punya belajar sabilal jar. Langsung datunya kena melajari jar. Ijumain. Langsung datu kena melajari artinya. Nya melihat akan pangatinya cucu anak belajar. Wah, nya sampai ini karena sing datangan datunya. Kepada taksirnya. Inilah yang disebut masalah. Ini satu masalah. Jikalau sembahyang seorang di belakang sop awal. Di belakang sop awal berarti di sop berapa tak? Hah? Ini sop lah. Lain bang nasi napa? Nasi sop. Di belakang sop awal niscaya adalah baginya sutroh, ya kah? Jadi apa toh? Jadi sutroh aja sapnya berarti jadi lang sop pertama jadi sutroh. Nah, adalah baginya sutroh dan jika sembahyang ia pada sop awal niscaya tidaklah baginya sutroh. Namun orang pang sembahyang di mana? Di masjid jar. Di sop lang pertama nang kayak pak karena bisi sutroh kecuali nya hadap napa nih? Dinding atau bisi apa sudah ini sejadah yang karena sudah inilah ini mbak anu pakaian apa nih spesial orang cegar sama anak ya lah cuman ini karena sejadah panjang karena nenek ajak situ dah ya kan. Dan jika sembahyang ia pada sop awal niscaya tidaklah baginya sutroh maka yang mana yang didahulukan baik sop pertama kah baik sop kedua kah amunnya sop kedua besutroh, amun di sop pertama kada besutroh tapi sop lang pertama inya sop pertama tuh gono kalau pahalanya lah ya Nabi jikalau tahu orang ya Nabi akan pahala yang disediakan Allah bagi orang lang azan dan orang lang sembahyang di sop pertama dan mereka tidak bisa mendapatkan keduanya kecuali dengan baundi niscaya mereka itu baundi seperti kada bau bakalah seperti ya kada mau kalah daripada hendak mencari sap yang pertama nih. Nah, mbak kayak apa nih? Makanya kayak ini sembahyang lang bagus tuh, lang bagus kayak ini ternyata lah. Ya kah? Kayak Pak. Ini masjid lah. Imam sini kalau nih. Ini bagus ini sudah supaya ada sap pertamanya panjang. Ini ada aja. Ini dimajuakan. Ini peimaman dimajukan jadi di sini kawajar napa sab tapi paling empat beli kasihan sayang itu ya kan cuman beli malang napanya
Nah, lain perenya Jumat ala kulli hal bang perenya. Soalnya Jumat perenya orangnya bisa membeludak perenya. Ya kalau tah, membeludak tah. Ano paksa lumayan jar. Nah, itu kan jadi masalah bang. Lang sayang bar ini kada Jumat perenya tah. Banyak aja lagi. Sekalinya ini diandak di mana? Di muka. Lalu sini kalau sembahyang bak 4 berlima aja sayang. Lang mendapatkan sab pertama itu cuman bak 4 berlima. Jadi sembahyang di sini aja supaya panjang nah sab lang berapa nih? Lang pertama ini ya kah? Niscaya tidaklah baginya sutroh, maka mana yang didahulukan, sab awalkah atau sab yang di belakangkah? Masing-masing ada bisi kelebihan. Maka di sab pertama maka basutroh pulang itu nyata aja sudah nanti. Nah, kata Syekh Ibnu Hajar, tiap-tiap daripada keduanya itu muhtamil. Nah, di sini ya boleh jadi bagus lang pertama, boleh jadi karena ada alasan. Boleh jadi juga bagus lang kedua karena ada alasan pakai sutra. Lang bagus tadi maka lang pertama makan apa? Basutra kayak itu dah. Tetapi zahir kalam fuqaha didahulukan sop awal. Nah, nah baik dihulukan sab lang pertama aja biar perenya kada bapak kada basutroh perenya tah. Bisa aja kalau orang sembahyang tuh kada basutroh. Mbak kada sembahyang di masjid perenya orang sembahyang di tanah lapang aja kah. Kan kada ada apa toh? Kada ada sutrohnya. Aja sin baik lang sab pertama juga. Bingung dah jar baik harus sembahyang sekali nanti karadam nih toh. Nah, habis pulang. Ya tunggu dikitan je ilmu toh. Ilmu tuh ma'ani nyatakan ilmu tuh ma'ani. Arti ma'ani itu kada kerasaan masuknya ya kan timbul alimnya aja kena kayak apa jer lawasnya jer weh apa alimnya jer nya kada kerasaan mode manusia juga ya awak tuh saban hari asal bawa makan aja insya Allah tak beganal aja awak tapi kita kada merasa pang saban hari beganal tuh kada merasa nang kayak itulah ilmu tangkaji ja harus timbul maajarnya aja kena tipis harapan. Tawa. Ada bujuran juga ya rasanya rasa jauh benar rasanya asal aja mau mengaji. Paslon ini satu pasal pulang habislah mbak ini kan begayaan nah dikit lagi habis nah ya keluar banyak jubang lagi soalnya pada menyatakan segala yang makruh di dalam sembahyang. Nah jadi sini jangan sekali ada kita tegawi lang makruh karena lang makruh itu kena mengurangi pahala ya kan kayak ini loh sembahyang berjamaah lebih afdal daripada sembahyang sendirian bisa bein wa isyrina daraja. Amun kada tagawi lang makruh kada sampai 27 lagi dua buting kena tang tagawi tinggal 25 aja lagi. Bermula makruh berpaling muka kanan atau kiri di dalam sembahyang. Jadi sembahyang tuh kayak itu nih jangan ada jangan diitirot nyojor apa salah juga ini tuh ya kan sembahyang bujur-bujur gitu bujuran kan ada begayaan adat dan itu tak sembahyang aja bismillahirrahmanirrahim memang kan ada batal bang asal jangan dada jangan tahu pak amun ini kan apa nenek ada apa tapi makruh karena itu sini ikhtilas karena bahwasanya ia itu ikhtilas syaiton itu curiannya syaiton itu orang yang dicuri oleh maling itu maling seperti yang tersebut di dalam hadis yang sahih. Nabi kenapa Nabi ada orang sembahyang kasih itu kamari kepala apa di tangan ibadah Nabi melainkan karena hajat kecuali hajat kita sembahyang kayak itu anak kita lagi bating kaung maka di mukanya jurang bernya itu kada kawah kada biar aja tuh makhluk juga sekali aja nah ini mbah bujur melainkan karena hajat maka tidaklah makruh ia seperti tiada makruh tidak makruh
seret mata ke kanan atau ke kiri dengan tiada berpaling muka. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah mengerjakan keduanya seperti yang tersebut dalam hadis nang makruh tuh nang ini nang begarak meh. Amun nang seret kitu nya. Lalu kan sudah belum ngajar. Mencari sembahyang besutroh nih di muka sama sekali karena ada tawing ya, sakanya tawingnya bakaca. Lalu iya kah. Maginnya lu tawa-tawa aja lah. Bis. Adapun berpaling dengan dada maka yaitu membatalkan. Namun dua dada hati-hati am tuh batal. Jadi orang sembahyang tah hati-hati bener amun Sabtu terlalu rapat tah. Kadang-kadang terlalu rapat nih teduhulung di muka. Lalu inya amun inya biimbe kadang-kadang apa nih? Lalu kadang-kadang melepaskan tuh apa sedikit behereng nah tuh bahaya am eta. Tuh bahaya. Yaitu seperti berpaling dengan dada maka yaitu membatalkan ia akan sembahyang, maka yaitu seperti berpaling dengan muka yang dikosot dengan dia bermain-main. Mun dua muka bang kan makruh, tapi dua muka gini sini batal juga amun niatan dasar begaya seperti yang telah terdahulu kenyataannya. Dan makruh menghantarkan tangan atas mulut sembahyang itu makruh sini. Makruh sembahyang gitu nah, ya kah? Ya dok orang cak sedikit-sedikit mau pender gini, sekali mau pender gini, sekali lihat sekalinya sampai ke sembahyang gini, jangan di sini. Seperti ya ulun dulu naik haji, limbah naik haji itu rata-rata orang Indonesia ini sembahyang tuh bermasker. Kan ini menutupi apa nih? Menutupi. Lalu bermasker tuh kan tak tutup juga tah. Jadi pernah ditakuni orang tah. Kenapa jar bahasa Arab tah? Kenapa jar jamaah Indonesia itu sembahyang tuh bermasker dikiranya itu memang pelajarannya bermasker. Jurang lah li ajlil hawa faqat jurang. Karena udara bener aja kadalang pelajar ya kah? Lantaran udara aja kalau pindah orang salismaan seorang tuh umpat nawa nih. Salismaan kayak itu tah kadalang pelajarannya pang masa guru ripan melajarin kayak itu ada haram nah kada. Nah makruh menghantarkan tangan atas mulut karena ditegahkan daripadanya. Iya jadi orang betakun kenapa artinya bermasker daripadanya. Dan lagi karena bahwasanya menafikan ia akan hayat khusyuk aja. Itu orang sembahyang kayak ini itu kelihatan bener orang tuh ada khusyuknya sih, ada khusyuknya tuh ya kan, ada khusyuk melainkan karena hajat, namunnya hajat ya kah sembahyang dihiga orang sakalinya seorang bangun guring kada besikat kita punya bis siup jaga nah kanan kiri nah ya kan mbah ada gampangan. Nah kecuali ada hajat lah, ada hajat tuh kada apa-apa sini itu deh. Hajat perenya kenapa kada tahan udara perenya dah. Seperti menguap kita nih hartatan sembahyang sekalinya apa? Menguap, orang menguap tuh memang disuruh ditutup. Iya nang dihiga tah. Ujar. Kada mau bacaannya. Karena ini bacaan nih. Limbah orang Allahu Akbar. Bismillah. Anyarnya membalap di mana? Nah, pada gampangan daripada hinanya kita nih mano. Baik rupa kah? Kada baik rupa kah? Tetap muntung atuh bau, lang kada bau muntung karanak aja. Muntung karanak tanang bayi dah. Bayi karanak jangan bayi bahari. Bayi bahari. Mana? Seperti menguap. Maka sunat menghantarkan tangan kepada mulut namunnya menguap walaupun di dalam
sembahyang, ya kah? Karena menolakkan syaitan. Nya orang menguap tuh syaitan masukkan jar. Yaitu tupi. Ya kah? Lain orang bersin. Bersin bagus. Tapi mun menguap bah dah. Ujar arwah guru lah. Ujar arwah guru sin madai. Sin waktu belajar teh inget di sidin. Amunnya kada hendak menguap sidin. Ingatakan Nabi kan mau menguap sidin. Di sidin dasar bujur tak? Ya kah? Kan menguap tuh amun kita nih menguap kan kada kok ditahan-tahan bang. Tapi amunnya kita hendak menguap, ingatakan Nabi kada pernah menguap, tapi tahan juga pang. Ingatakan Nabi tapi itu tetap ditahan juga, tapi kawa menahan itu nah. Ya, ini apalagi cak belang-elang kalau ada orang solih kah, orang solih itu kan 7 menit orang pina menguap tuh. Jadi kita tahani enak nahan kayak ini kelihatan. Jadi nak menguap ada sudah pina nyatakan Nabi kada pernah menguap, tahan ya. Insyaallah tak kawaja menahan. Nah itu Nabi lam yatasa'ab qattu jar. Karena menolakkan syaitan, karena syaitan apabila melihat ia akan tangan atas mulut tidaklah hampir ia akan dia. Jadi mun yang kayak ini jar takutan jar. Jadi di sini ini ada anunya juga lah. Ada rahasia juga di sini. Kada wani syaitan melihat tangannya. Ya kah? Padanya nak masuk tuh tahan ya. Yang katukannya kelakuannya kayak seton dah mun kada ditutupi. Ya manusia berkepala. Manusia kayak banyak. Manusia berkepala iblis ya nah, apa? Nah iya tak gitu. Tapi ujar lah. Ujar munak menahan itu daun tangan kiri jar. Tangan kiri jar. Tangannya gin. Mbah itu pulang jar caranya tuh dibalik kayak itu jar. Jar. Ada kita maka tangan kanan maka kayak ini ya lo. Cuma ya bagus saja pang jar. Cuma lagi balang bagus saja tangan kiri kayak itu jar. Nah, setun kada kau melihat ini jar. Bon ini ada rahasianya nenek. Bon ini jar. Ini memang mensoal rezeki jar. Banyak banget pang mengalir. Tapi pina tak keluar jadi boros bana juan ini jar. Ini lo macam-macam aja. Di manakah? Tapi memang ada rahasianya nenek. Makanya orang hendak kawin tuh disunatkan melihat muha orang dan 2 telapak tangan babinan disunatkan tuh boleh kita melihat itu. Anak berdatang lawan orang tah melihat pang kita. Tapi ini jangan dilihati. Buka pang kita. Jangan. Tidak boleh. Isi seluruh awak babinian ada di sini jar. Ada di sini jar. Ulun bisa membaca itu. Bisa membaca tuh lawan arwah guru tah. Kenapa kasin timbul dibacakan sininya sampai ke dalam-dalamnya tuh. Maka sampai ke maaf aja bang. Sampai ke dalam isi dalamnya tah. Iya kah? Aku jalan mendengar rasa tertawa sin berdiam aja. Ada mau tertawa sin. Cuma dikesakan sin gitu tah. Ini yang kayak ini ya kah? Makanya aja tapi disunatakan orang nak berdatang tuh melihati telapak tangan bagi orang yang ahli pirosat. Amun kita apa inilah ini kayak ini terbuka jagarnya nenek. Ini mun terbuka nih duit kadang mau tersimpan jagarnya nenek. Gitu mana tahu aja lah. Di mana kitabnya jar aja kamu tukar kitab tuh di pasar sabartaan baca. Insyaallah ada aja dah. Lewatnya nih tak. Kan bisa ada di YouTube kan yang ada. Nah di sini kitabnya jar. Ya kah? Ini melihati itu jangan bang japai pang dulu jar. Ini lempang aja sudah gitu lah. Nah, kenapa lagi? Ayo. Dan hasil sunat dengan menghantarkan tangan atas mulut sama ada tangan kiri atau tangan kanan. Kada apa juga bang mau kanan mau kiri kada apa juga. Cuma yang bagus saja kiri itu kan kayak itu jar. Bujur tah. Ya kah? Sama ada johir tapak atau batin. Ini johir katanya. Ini johir, ini katanya apa? Hendak kayak ini kah? Hendak kayak itu kah? Kada apa juga. Nah, cuma jar aku terus kayak itu pang ujar dah. Ujar tah. Hendaklah tapak tangan atau batinnya karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza tasa'aba ahadukum fi salatih falyumsik biyadihi ala fihi fa inna syaitana yadkhulu."
Artinya apabila menguap seseorang daripada kamu di dalam sembahyangnya, maka hendaklah dipegangnya tangannya atas mulut tahani, mulut tuh tahani dengan tangan. Karena bahwasanya syaitan tuh masuk iya sidin. Ya kan, yang kena ngalih urusannya nih. Yang seminggu-minggu ke tempat ruqyah kena. Jadi jar apa? Ini orang ini pindah kerasukan terus. Kerasukan terus datang kepada kita. Kerasukan. Ujar kita ikam katuju menguap kalau nih kita. Iya, nu katujuan menguap jar. Ha, ya tang kayak itu tah jar. Kenapa? Syaitan masuk katanya situ. Bang kayak Pak, kena di ruqyah kan kena jar. Ya kah? Mana muntung ikam jar. Ini masukkan sini. Nah, iya amta. Ya kah? Benyalam am sidin dak. Ya kah? Sambil minum Lo kena nak macam-macam aja tak. Ulun guru ajar limbah ada orang lang hendak, ulun kada cucuk. Ulun cucuk, orang kada mau. Cucuk kada duanya calon mintuha lang kada mau. Ini dikunci orang nih jar. Kunci orang. Bang kene ya kada kok kada nih harus dilepas nih jar. Kan aku lang mandiinya jar. Mulai am tak. Ini makan ini pindah berjerikit barang ini harus digusuk ini jar. Nah. Am tak. Aku dahulu anu arwah guruku kam sini membari orang banyu harat padahal sini bari. Aku kada pernah melihat orang gitu. Kehebatan sini membari banyu kam luar biasa hebatnya. Cuma sini kada beliur membari banyu itu kada beliur sini. Kada beliur. Aku bisa memintakan orang berapa kali gitu tah. Orang tuh pina anu stres. Ya kan pina mahamuk macam-macam pintakan banyu lu sidin. Ya kah? Mbak apa sidin? Ada bisa kunah sidin. Ada bisa sih. Aja jurang jar kawan ku bilang pian apa ya kan gue barang aja asal pian bari banyu jeung kayak apa kah? Iyalah aja sidin. Engke itu kita gagawayan lah sidin. Siapa ngarannya sidin? Lima itu pulang, ambil pulang ke catatan, maka ada keren lalu jurang. Ada kita kan. Ada sih ada ambil ke catatan, membaca gitu. Banyunya di sini. Baju orang ini kada keren lalu ini. Gagawayan lah di situ. Bawa itu ikan banyu tuh belum sampai ke rumah baik sudah orang. Dahsyatnya orang sini arwah sembari. Kada sampai ke rumah lagi, banyu tuh kada sampai anyar di jalannya baik orang. Wah, arwah guru ini juga harapan bari banyu. Tapi sih kada beliur orang kayak itu kada beliur. Ada beliur. Kemanakan kok kan garing anu sakit anu kepalanya nih mana apa tuh ada kolong bugono tuh. Kenapa tuh? Ngarannya tuh, apa? Nang bugono tuh anu dan kepalanya ini anu kada mau karas. Kada mau karas. Sudah Jadi ujar dokter satu-satunya dioperasi ya ini jar. Maka bayi ini tuh kayak apa tuh deh. Akhirnya aku tulak ke Jawa. Tulaknya gini aku belajar mandi orang mati dulu. Apa rasanya sudah tipis banget harapan. Belang ya urusin lo minta banyu lo. Guru ulun untuk tulak guru aja ada kemanakan anu kayak gini. Oh, ya kah minta banyu ya ulun guru aja. Iyalah sini. Napa tadi riplang dibaca aja. Serapian jujur guru apakah? Iyalah sini. Ayo saya pengarannya nah cuma ambilkan pulang. Tumat bener. Ya kah? Ya kan memberi duit nih, ya kan 50 kan jadi memberi 50. Coba sih. Limbahnya sampai itu Masya Allah, jangan kasihannya karena anak ini ya. Mbak itu napa? Dikinu makan kepalanya dipusut ya karena itu banyak tuh sehari bakaras sehari banget. Wih ini karas banget kepalanya. Masya Allah. Amuninya gugur di keramiknya kan pecah. Kamu juga ada bagaian lon. Ya kan ini muntah hampas kepalanya di keramiknya kan pecah. Dari kekarasannya jadi dibawa ke dokter, jadi dokter Masya Allah. Ini di luar jahat. Ini kada mungkin rasanya nih jar. Itu arwah tercakupan sih bari banyak. Jadi lu nih hantak banner di sini tuh. Coba bawa pender kada wani. Ada pender kada wani. Nama pender kada wani. Pas ulah datang mengajian non sidin, ada kawan sikong ngarannya, orang Sungai Gampak, berdua mengaji. Nah itu pas ada orang minta banyu. Nah, jangan nih pas deh. 5 minta banyu nusin, gitu jusin tapi kata mau sidin.
mau mbak itu bulik pas aku mau penderan 5 tuntong. Nah jurang di sini kesempatan nek inggih guru aja jurang neh anu iya guru aja jurang kayak apa yuk jurang kayak apa jadi di kampung ulun nih guru lan ngaran berhubung jurang orang tuanya sudah meninggalan kadang-kadang guru lah jurang ulun bisa jo jurang dipipintai orang napa banyak maka samusi maka macam-macam reply sidin sidin lang nyambungi maka kena pintaan orang tuh macam-macam lah inilah enggi gurang ih ngapa yuk ajar nah dah jurang iya kada bisa juta aku sin kada bisa aku sin mbah iyalah gurang bacakan Fatihah ranai sin Zidin, ya bacakan sudah Fatihah ranai Zidin. Jadi makanya orang ini menurut orang minta banyak doa aku minta bacakan Fatihah aja. Nah, terus terang aja aku sudah bisa kena nah. Bukan rahasia aku nah. Kenapa? Arwah guru gitu. Aja sudah bacakan Fatihah gini Zidin. Ya kah? Al-Fatihah 5 qiraat. Lah Zidin. Ya kah? Makanya jangan minta banyu lagi. Ujuran aku bisa kok, bisa. Sudah lalu aku paham. Oh, jurang sudah kada mau pang Zidin nek. Kada mau sudah. Dimana sudah sekalinya limbahnya aku bulik sekalinya sini berpenderan di rumah aja di rumah tah yang di rumah pang pakai sado aku sudah meninggal juga pang anu tuh si Ripan tuh sih nah, hendak belajar bertiup-tiup sih dusah sih jangan sih jangan karusah belajar yang bertiupan itu sih ya karusah mbak itu sudah cuma kan aku ada bisa meminta lon sidin tah mbak itu aku hendak berijazah sesuatu lon sidin bijajah amalan-amalan tah jaga ibadat tah dibacakan sini 5 tuntong lalu sin menjulung buku engke buku tah ini pulang ripen aja fotokopi sih karena di sini ada kan cakar apa kan paling ini jalan untuk menuju kepada Allah sih untuk menyampaikan kepada Allah sudah disuruh sin baca kada juga cuma sin membacakan kayak itu tah 5 tuntong tuh lalu sin bekesar di rumah sin itu siripan tajar ada nda julungi buku jar kitab nih amun diamalakannya jar itu jar timbul bisa memberi banyu jangan atah jar jadi kada belalajaran bisa sorong langsung sih kada usah belalajaran sih amun diamalakannya sih sampai ke ini aku kada mengamalkan dan bukunya gin kada ingat lagi adakah lagi kada ingat lagi kayaknya bisa yang datang ke rumah kena nek ini gure sudah zaman ngalih becari ini gure nah ini dasar ujur juga cuman dasar guru sudah kadang kayak itu jadi dasar aku kada juga kada dalam pin hati nak hobi lah kayak itu tah ya ini encak melimbah pembacaan kena orang serumahan udah banyu aja ya kebubuhan untung kok cuma sih jangan cuma sidin indah mengecewakan aku kalau tah ya kan sekalinya dijulungi sidin namun diamalakannya sidin insyaallah sininya bisa memberi banyu tuh sidin kadu sebelajar-lajaran sidin ajib lo tah ajib tuh makan itu balon ijazahnya ngarannya itu handak bandar tuh bang handak rek di mana guru pian kan usah cari kena ulun nang carinya guru aja ya ada kawa jangan mana lagi nih banyak kan sidin mau lang bebaring kayak itu wah luar biasa makanya di rumah sidin anak sidin keluarga sidin kan mau minta banyu lon sidin kan mau kenapa jarang di rumah kan lang maunya minta banyu lon abah jar kenapa jar masyhur udah abah tuh jar amun memberi orang banyu amun orang tuh anak baik situ sini baik amun abah memberi orang banyu kada mau baik mati dah orang tuh jar makanya di rumah kan lang waninya minta banyu lon sebetulnya karena artinya munnya abah tembari orang banyu mun urut tulisannya orang tuh baik situ sini baik katanya tapi amun sudah dibarisin banyu kada mau baik orang itu nah tanda artinya sudah tah bayakah anu pa'lam annahu la gitu jadi kita mana tak kasih itu Isa sudah belum sampai kah ya mana nah artinya apabila menguap seorang daripada kamu padahal ia dalam sembahyang maka hendaklah ditolakkannya dan ditahaninya akan dia barang kuasanya karena bahwasanya seorang daripada kamu apabila tapi ada juga ini ada lucu dikit lah
Ada ini lelucuan Jepang dikit lah supaya terami dikit lah. Ada orang di sekolahan di Darussalam juga. Orang itu anu bisa benar membuangi angin. Membuangi angin. Jadi cak mana? Jadi jaka kawalan kehebatan situ artinya mencabut angin ya atau menambahkan orang angin. Baluman sampai artinya seorang ada pernah dengarnya belum sampai orangnya ke rumah situ hilang sudah anginnya artinya. Daripada hebat ke situ jar. Jadi orang itu tawa enang dikisahkan nih. Artinya seorang hebat nih. Misalnya ada yang bapender sih bilang ilmu itu jangan dipakai buangi artinya. Buangi artinya. Kenapa jadi dibuangi artinya bagusnya orang belum meminta aja baik artinya. Lain masalah nih tupang. Amplopnya kan sampai. Umpah orang anak mau obat kada jadi juru-juru supaya tertawa bener ya. Cuma artinya pikiran yang lain kada sampai ke situ. Jadi artinya orang ini meninggal aja orang sudah. Jadi jangan kawalan ilmu itu nah jangan dipakai lagi. Buangi ilmu itu. Kenapa gitunya bagus artinya? Berarti kan hebat bener orang minta banyu belum sampai aja sudah lah Pak. Baik. Lain masalah nitunya Pang. Lang orang baduhulu ma amplok itu kada jadi artinya boleh kapang di tengah jalan baik nih jujur juga patut juga nenek nih salah nah, barang yang kuasanya karena bahwasanya seorang daripada kamu apabila mengata menguap nih ya kata kalau menguap tertawalah syaitan dari padanya ajib syaitan mantap tertawa setan. Kata Syekh Romli tiada tertentu makruh menguap itu dengan sembahyang tetapi di luar sembahyang seperti di dalam sembahyang juga. Jadi di luar sembahyang tesin menguap itu apa makruh juga makanya tahani orang nguap tuh tahani kayak itu ya kah. Dan makruh berdiri atasnya sebelah kaki sembahyang jangan berdiri sebelah kaki mengkaya yang itik apa itik guring itu kenapa ya? Itik nih guring itu sebuting batisnya dia apanya? Diangkatnya kenapa ya? Takuni kena itiknya lah. Ajib juga. Itik tuh punya guring diangkatnya batis sebelah. Supaya jadi itik ndak tuh jangan nyenyak guring. Kita ini kalah lawan itik kada aja. Nah, jangan makruh sembahyang itu berdiri sebelah kaki seperti bahwa diangkatnya akan kakinya yang sebelah. Nah demikian lagi makruh mendahulukan sebelah kaki atas yang sebelah sembahyang ke itu orang ke itu batas ke itu atau ke itu kah makruh juang ke itu sidin kayaknya anak bukahan itu sebelah kaki atas yang sebelah dan merapatkan yang sebelah dengan yang sebelah rapat barang kayak ini jangan juga terlalu apa teh terlalu renggang jangan juga sidin. Karena yang demikian itu takalluf ngarannya beberat nih tuh ya kah yang ia akan khusyuk nih ngalih kan khusyuk kayak itu siden mainkan karena ozor nah kacari ozor ini orang sembahyang ya Allah imamnya bilang lawas banar jadi paksa sebelah diimitnya dulu diangkatnya mun sudah ini ampe panat hanya turunkannya nang sebelahnya pulang dia banyak diangkatnya nah itu kada apa-apa karena ozor dan tiada mengapa meringankan sebelah kaki atas yang sebelah karena mengambil kesenangan sebab lama berdiri ya kesamutan jadi bergantian dan makruh menyempol rambut ya kah nah gen sini kadullah Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا يا الله ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا اللهم ارحم والدينا ومشايخنا اللهم اجعلنا واولادنا وذرياتنا واهل بيتنا وتلاميذنا من اهل العلم والخير ولا تجعلنا واياهم من اهل الشر والضير انك على كل شيء قدير بالاجابه جدير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه الحمد لله